Orange, jingga. Hot water bag, kantong untuk diisi air panas untuk menghangatkan perut dan badan teman-teman. Waduh, waduh, mantul. Red, merah. Ice bag, kantong yang bisa diisi dengan es batu teman-teman. Bisa untuk mengkompres saat demam atau saat cedera. Widih, mantul. Green, hijau. Fetal Doppler, alat untuk mengecek detak jantung janin pada ibu hamil teman-teman. Wah, mantul. Purple, ungu. Humidifier, alat untuk menambah kelembaban udara teman-teman. Ruangannya jadi lebih segar. Mantul. Yellow, kuning. Infusion pump, ini pompa infus teman-teman, untuk mengalirkan cairan di dalam tubuh pasien. Wow, mantul. Blue, biru. Heating pad, ini kasur yang bisa dihangatkan untuk meredakan nyeri punggung dan badan pegal-pegal teman-teman. Widih, mantul.